Shanali, yeah. Na hero. Obwire ni bwingi ndikyekye migire eshoni reka ncature obundi nkabagye Obumwe noija osinzire tontoto kimpa time ompindwire nka toto. Webare munonga arikutureeba ari Nkore Media TV. Ninkusiimira kimwe webare kuguma notuhagira, webare kutuforowinga, webare kusubscribinga, webare kureeba buri kimwe eki turikuteera nokora eky'amaani. Nibanyeta Beazin ZJ Celeb wa Mbarara. Turi aha omuri Mbarara niho turikusinziira tukakuheereza iwe ori okwo orikutureeba. Wasiiba ota? Oriire ota? Ninkusiimira kimwe kandi webare ebi orikukora byona Mukama akumpeere omugisha. Of course today ninga shi nka buriijo nimba nyine interview ninga nyine exclusive interview na icons, abeshongozi, celebrities n'abandi baingi ahakuba nayenda kuza aha show nk'egi naiwe ori okwo orikwenda kuzaho nituba nitukwakiira. Nimbasiimira kimwe ekyo. Kandi eriizooba niinyenda mbanjurire omwishiki musya, omwishiki murungi she is talented, she is super star, I like her music, ebyeshongoro aine birungi munonga, I welcome Shanari official Butereevu. Mbu obwire ni bwingi ndi kyekye migire eshoni reka ncature obundi nkabagye Obumwe noija osinzire tontoto kimpa time ompingwire nka toto. Poro webare kugira vibe. Nakwakiira Shanari. Nainye nakira. Ori butereevu ahari Nkore Media TV. Wasiiba ota? Nasiiba gye Shanari. Shanari official oramutsye abakutureeba oramutsye n'abahagizi baawe obereke ngu vibe clear. Abahagizi bangye na n'abakutureeba mwena nimbasiima nimbebaza ahabw'okwekwatira ahari Ankole Media kandi nimbashaba muhamize aho. Weewaawo. Shanari ahandi oriyo? Ori omweshongozi. Ku okiri muto oine emyaka engahi? Eky'emyaka reka tukirugeho then omu music industry ekintu ki music teri aha age teri aha myaka so nitubaheereza music nk'oku eri nooreeba nka fresh kid n'omwana muto kwonka naayeshongora so yeah. So hati iwe music music kare I get your point. Shanari Shanari no okiri noshoma? Yeah ninshoma. Noshomera hi? Ninshomera omu Sheema district Kabwohe Masheruka girls senior secondary school. So noshomera Masheruka? Shanari orimu nokora endongo, noshoma, music music okagitandika ryari? Music nkagitandika commercial music nkagitandika omu lockdown but nka ntuura ninyeshongora ntuura nimpandiika so I was ndi naturally music coz I love music so nkatandika kare okweshongora. You're a musician. Yeah. So commercial music omu lockdown ku haijire ekihuumuro wagira let me start something, let me start this one as a business. Yeah. Wagira ka nkore music nka business. Music yaawe noogikorera nkahi? Music yangye ningikorera Massive Records. Yeah. Nookorera Massive Records. Omureebi waitu wa Nkore Media nookireeba Shanari Official na Beazini ZG. Ka turi hanuya butereevu omu rurembo rwa Mbarara kandi nyowe ndi serebu wa Mbarara. Shanari, how do you balance books? Ori omwana w'eishomero nookora music. Music na n'ebitabo nibikwatagana bita ninga iwe nookibaransinga ota? It's all about timetable. Yongyeraho eiraka. It's all about timetable. Nindonda engyera oku nda timetablinge so if it's time for school ninza aha ishomero ku hakuri okweshongora in the holidays I do music so I just timetable Because myself. hanu omureebi ninga omuhagizi naaza kwebuuza ebitabo nibyetaaga time, music neyetaaga time so how do you balance those two things? Just nokora ekintu ekihikire omu shaaha ezihikire aha mwanya oguhikire so nikyo ndikukora nikyo kikunyamba ahari ekyo. So you're always punctual, you know that when it is music I do this, I do this. Yeah. Shanari, Shanari oine record label ninga you're just an artist? Nyine record label kandi record label yangye nibagyeta Massive Records Music Empire. Massive? Music Empire. Massive Music Empire. Empire. Nimwo orikukorera music yaawe? Yes. So niyo management yaawe? Niyo management. Weewaawo. Tukiine Shanari Official omureebi waitu wa Nkore Media kandi orikutureeba nitukusiimira kimwe. Otakayebwa ngu interview nk'ezi aha Nkore Media nizikutuusibwaho aba Nick Products. Nick Products nakugira ngu akwiniire Nick Herbal Jelly, Nick Herbal Soap, Petroleum Jelly na Glycerin na products ezindi nyingi munonga. Ori okwo you need to look healthy, you need to look beautiful, your body should be looking good. Endeebeka yaawe nikyo kitiinisa kyawe. Kozesa Nick Products. Nitukusiimira kimwe Nick Products mwebare kusapotinga Nkore Media, mwebare kuhagira interviews zaitu na n'ebi turikuba nitukora nimuba nimukora eky'amaani. Nitukyeyongyera tuti tukiine Shanari Official and really the girl is talented. Buri omwe ari okwe you have to keep an eye on her, make sure that you look for her music nk'oku turimu nitugaaniira na n'ebindi ebi arikuza kukugambira. Shanari, Record yaawe waatugira ngu ni Massive Music Empire. Yeah. Arikukukorera music yaawe n'oha? Arikunkorera music yangye nibamweta Hero. Hero? Yeah. Niwe akukorera music. Ebyeshongoro noobyehandiikira? Yeah, ebyeshongoro nimbyehandiikira kandi obumwe ku nkuhandiika then ninza omu ba advisor bangye, ba writer bataahi bangye then bangayidinga oku nyine kuba nimpandiika ninga oku ndakyeshongore ekyeshongoro ekyo. Oze ahari microphone obateere engoma. Bateere engoma. Wewawe Shanari, you giving me this vibe. So Shanari orimu notugambira ngu music nogyekorera, ba producer batugambira nokora omu massive, oyine ebyeshongoro nka bingahi kuruga omu lockdown obu wajoiningire business ya music serious? Nyine ebyeshongoro bibiri ebiri omu music kare ebi nayehandikiire kandi ebi nyine. Eky'okubanza nikiha? Eky'okubanza nibakyeta Ninkwetenga. Ninkwetenga. Weewaawo ekyeshongoro ekyo nkakihurira kandi ni kirungi munonga. Noobaasa kututeeramu akapera oteeremu rawuda na vayibu tukahuriremu akapera ka Ninkwetenga. Ninkwetenga omu magara gangye, in my life you're the one I need. Ninkwetenga omu magara gangye. In my life, you're the one I need. Weewaawo ekyeshongoro ekyo okakyehandiikira? Yeah. Yeah. So ku waaherize kukihandiika waija wakora wagira ngu oine bibiri, ekirikukurataho nikiha? Empapura. Empapura. Ninkwetenga then ekyakabiri empapura. Eky'empapura kyo nikigyenda kita? Nikigyenda ngu ekikuru ti mpapura, money, money, money. Niinyenda omutima, honey, honey. Honey ekikuru ti mpapura money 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 niinyenda omutima. Wow Shanari Yeah. nimpurira ebyeshongoro byawe biboniire right kandi ntwire nimbihurira n'aheeru ahakuba okubihurira nimbihurira aheeru nibwo ojoiningire music tikwe? Oine ebyeshongoro bibiri Yeah. ahabw'enki music yaawe neetambura munonga kandi eboniire? Music yangye ekikumara netambura munonga ahabwa talent yangye ei nyine, the nice production I have na video enungi ezi nyine ezi nkushohoza so that's why the music is trending. So music is doing fine coz you're talented and that is the fact omuri witu wa Ankole media you have to believe this one Shanari official she is so talented then na n'embabazi Yeah. Weewaawo Shanari official niwe tukiine owakutureeba ahari Nkore media. Ah, Shanari ah, oyihireho okweshongora hariho nka talent ninga ekindi kintu kyona eki orikumara kukora? Oyihireho okweshongora nimbaasa Besides books, besides doing music, do you have any other talent? ah, ni- nimara kuzaana volleyball so Hey, ori omu volleyball. yeah, So hari hari aha tiimu y'eishomero noosamba? yeah, ninshamba. Obiite shi? Sakutureeba ari Nkore Media tukiine Shanari Official niiwe ori okwo noobaasa kuza aha mikutu yoona nainga naaza kutushoboorora ahu twakubaasa kumushanga na music ye ahu twakubaasa kugishanga nooba nookora eky'amaani. Iwe ori okwo nooyenda kukuranga naitwe hikiirira Nkore Media noobaasa kutuhikiirira omu rurembo rwa Mbarara nainga shi enamba eziraabe niziraba ahansi aha aha interview egi noobaasa kuziteeraho nainga ohikiirire manager DM Swaga nainga otuteerere esimu. Ey'okuza kuba nooreeba ahansi erikuraba aha interview. Shanari, hariho hariho ekintu kimwe eki ndikwenda kukubuuza. Music orimu omusi, music yaawe neekora gye. Nooyereeba nkahi na music yaawe nainga shi music iwe noogireebamu ki omu bwire bw'omumaisho? Omu bwire bw'omumaisho music ei nkukora nindeeba ngu ninkuba omweshongozi w'amaani omu bwire bw'okwija omu maisho kandi ninteekateeka I will inspire a lot of people ahabw'okuba nimanya music eyangye eri perfect. Yeah, you've said you inspire a lot of people and that is the fact. Is there anyone who inspire who inspires you musically? Yeah. Who is who could be or she? Omuntu arikunsipayaringa ni Justin Bieber. Justin Bieber. Justin JB you inspire Shanari official. JB ku orareebe interview egi you inspire Shanari official musically. So ahabw'okugira naakora gye music he inspires you. Yeah. Oh, weewaawo. How do you manage ahakuba music egi ku orikujoininga music, itwe abatwire omu music n'abandi abagitwiremu nka ba DM, there is a lot of temptations na munonga aha side ya female artists. How do you manage those things? Tinkumanya ahabw'emyaka yangye tinkabwine bantu b'okundistractinga. Gambaho munonga. How do, so, Shanari, nindeeba music obwire obu naagimaramu na n'abagitwiremu, hariho temptations ninga shi obutego bwingi aha side ya ba artists ab'abaishiki ninga shi ab'abakazi. Iwe no iwe nobikwa nobitwaza ota ninga how do you manage those those temptations? Ahi mpikire omu music industry tinkabwine any temptations but niinyikiriza ku ziriije I will find solutions. Yeah. Yeah. You know you solve you just escape those temptations. Weewaawo kinu Shanari official kandi niwe twatahisa eri izooba niwe tukwenda tubanjurire abakutureeba ahari Nkore Media. Nitubasiimira kimwe munonga munonga. Of Savage niwe arikutukwata ekishushani eki murimu nimureeba. Ah, Music yaawe omuhagizi waitu ninga shi omureebi wa Nkore Media akwenda kugifuna nagiiha nkahi? Abareebi ba Nkore Media ninga shi ba fans bangye, waaba noyenda music yangye nobaasa kugiiha aha YouTube channel yangye noteekamu Shanari Official then ofayindinga my music. Nobaasa kugiiha aha Facebook, Instagram, yeah. Bagambire spelling, spelling y'eiziina Shanari music coz Nimbaasa kuzaho mpandiikeho Shanari omu Runyankore. Spelling y'eiziina Shanari ni S-H-A-N-A-L-L-Y then official. Then official. Ni kagambo ki aku orikubaasa kugambira abahagizi nainga shi abareebi eky'okubaasa kubashaba? Bafaani bangye nimbashaba mugumizemu nimunkunda munonga ahabw'okuba naanye music ei ndikubaheereza ningibaheereza ahabw'okunkunda kandi ningibaheereza ahabw'okugira ngu muriho naanye. Kandi nimbashaba mube turi abanywani kandi muhamize aho. Weewaawo. Orikutureeba twine Shanari Official kandi niwe twatahisa ahari Nkore Media. Nibanyeta Beazin ZJ Celeb wa Mbarara. Turi omu rurembo rwa Mbarara niiwe ori okwe noyenda kuranga naitwe oine bizinesi gireete ehike abantu abakurenga millions of people. Ori okwe oine brand you're a musician make sure that you come we do this with you. Kandi mutakayebwa kuhagira Shanari Official. She's super talented. I repeat this one. with confidence she is super talented webare webare Shanari official kutayira ahari Nkore Media. Ninyeyongyera kusiima iwe okyatureeba ahari Nkore Media TV Country Beazin ZJ Celeb Wambara turi aha na Shanari official super talented aine ebyeshongoro yatugira aine ninkwetenga eky'empapura kandi naruga hariya wangya management neha? Massive Music Empire. Massive Music Empire, Massive Music Empire orimu wenka haine abandi abarimu? Haine abandi abarimu nka Producer Hero. Producer Hero niwe akukorera ebyeshongoro. Yeah, harimu Boss, harimu Famous, hati abo n'aba Famous naaba naakora ki? Ab'okunyamba omu kuhandiika harimu Hero, harimu Famous na n'abandi. Yeah. So na n'abandi baingi. So Massive Music Empire ni mpango munonga ni empire. Ni empire. So niiwe niiwe queen ninga niiwe king. Weewaawo kyatura ahari Nkore Media. Shanari turimu nitwirira okuhendera. Waatugira projects ibiri kandi nizikora gye zirimu nizikora gye. Oine puraani endiijo eriyo ey'okuza kutongyera otakaherize ogu omwaka ninga twamarira aho? Haine puraani ezi nyine kandi turiyo nituzikoraho so muzitegyereze nizirikwija then. So tu expectinge project soon? Soon. Is it free kugigambaho? No. You're not free. I'm not free. You're not allowed. Okay. It is okay. Okyaturi ahari Nkore Media TV twine Shanari official. Shanari, siibura abakutureeba obagambire tutakasiibwire Wangye ngu noruga aha Massive Records Empire ka nyowe kenyine ningimanya iwe ori aha ori okwe ori omweshongozi ninga shi ori producer ori manager oine artist ou orikwenda ngu akore music yeye enungi akore ekyeshongoro akore audio akore video na promotion by the way ija aha Massive Records kandi noreeba of course hariyo brand mpango Shanari official n'abandi abakoriireyo baingi ija aha Massive Records neshangaho omu rurembo rwa Mbarara opposite na Sheila Nkore wahika ota aha High Street Okahika aha Sheila Nkore okagira oti Massive Records erahi? N'obu orikubuuza omuntu arikuhingura atakarabaga Mbarara naaba naagikworeka ahu eri. Nainga shi n'okuteera esimu ezi baraatuheereza aho turikuhendera nainga nazo nituza kuzita ahansi aha interview nazo zibe nizirabaho ogiteere ohikeyo okore audio, okore vidiyo na promotion otakaayebwa ngu eri hanu omu rurembo rwa Mbarara aha High Street aha One Week Studio opposite na Sheila Nkore. Turikuhendera Shanari, siibura abareebi baitu obagambire obugambo bw'aha muheru otuteeremu n'akapera aka purojekiti egi eya kabiri egi ey'empapura tuhendere. Abareebi ba Ankole Media, abareebi ba Ankole Media mwena nimbasiima nimbeebaza ahabw'okuguma nimureeba Ankole Media kandi n'ab'okukunda itwe abeshongozi baanyu nitubasiima nitubeebaza mwebare munonga. Acapella. Obwire ni bwingi ndi kyekye migire eshoni reka nshature obundi nkaaba gye Obumwe noija osinziire tonto tokimpa time ompindwire nka toto Noogira ngu okubaho kwangye mazima ni sente z'akameeza Niinyenda okimanye ngu niiwe nkunda munonga okukirayo weeza Ekikuru ti mpapura money, money, money Niinyenda omutima honey. Weewaawo thank you very much Shanari official webare kutaayaira ahari Nkore media and I promise you you'll be a star just in a few period of time you must be a star gira ngu ninkitwara weewaawo so webare kutuura ahari Nkore media na Beyazini ZJ Nick Products niwe arikuhagira programs nk'ezi na interviews hanu ahari Nkore media nitukusiimira kimwe waanatureeba kuruga ahu twatandikira kuhitsya egi eshaaha kandi twakorera aha Rhino Tavern omuri Mbara. Guma oije okiringiro. I salute you, I sign out owari aha camera ni Officer VGDM Sagariho, A Hero Pan Producer, Mukama nakora. Ogu nkwatire empiiha tinkwenda no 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 na.